Sous le vaste ciel étoilé de la savane, dans une petite communauté massée, vivait une jeune femme nommée Nazilia. Elle était connue pour sa beauté éclatante et sa grâce, semblable à un acacia solitaire dominant le paysage. Mais ce qui la rendait vraiment spéciale, c'était son rire contagieux. Nazilia aurait pu avoir n'importe quel prétendant dans le village, mais c'était le jeune guerrier Kilim qui avait su capturer son cœur. Ils s'étaient rencontrés un soir de danse traditionnelle, leurs regards s'étaient croisés et un lien invisible avait aussitôt tissé autour d'eux des fils de passion. Cependant, il y avait un obstacle de taille à leur amour. La famille de Nazilia avait promis sa main à un homme plus riche, un éleveur de bétail influent de la région voisine, selon les traditions ancestrales qui ne souffraient aucune exception. Le jour de la dot approchait. Kilim, déterminé à ne pas perdre celle qu'il aimait plus que sa propre vie, élabora un plan audacieux. La tradition massée respectait les épreuves de bravoure. S'il parvenait à capturer une étoile filante, connue pour réaliser les vœux les plus chers, il pourrait peut-être changer le destin. Accompagné de quelques amis loyaux, Kilim entreprit un voyage risqué vers le sommet du mont Narok, un lieu connu pour ses étoiles filantes fréquentes. Le périple fut semé d'embûches et de dangers, mais chaque nuit, il gardait en tête le rire cristallin de Nazilia comme une mélodie de motivation. Après plusieurs nuits sous le ciel indifférent, vint enfin celle où une pluie d'étoiles filantes traversa la noirceur céleste. Avec une détermination désespérée, Kilim étendit une vaste couverture de peau de bête, offerte par sa propre mère, espérant qu'au moins une étoile se laisserait capturer. Et ce fut le miracle. Une étoile, plus brillante que les autres, sembla perdre sa course et vint s'échouer doucement dans ses bras. Kilim savait alors qu'il avait réussi l'impossible. Lorsqu'il retourna au village avec l'étoile dans une jarre d'argile, le chef et les anciens furent stupéfaits. Une telle audace et une telle réussite ne pouvaient être ignorées. Devant l'éclat inouï de l'étoile, la tradition fut fléchée par la prouesse inégalée du jeune guerrier. Le jour du mariage de Nazilia arriva, mais ce ne fut pas avec l'éleveur fortuné qu'elle unissait sa vie. Entourée de chants et de danses, Nazilia marcha vers Kilim, dont le regard trahissait une émotion palpable. Ils s'échangèrent alors des vœux éternels sous les acclamations des spectateurs. Cette union ne se fit pas seulement sous le regard attentif des villageois mais aussi sous celui éternellement brillant de l'étoile, témoin céleste de leur amour triomphant.